collegamento con Togo, per raccontare una storia abbastanza forte, tra virgolette, con Grevis Musema, che è un giornalista africano originario della Repubblica Democratica del Congo, che si è interessato spesso delle vicende non solo di natura politica ma sociale del suo paese. Per alcuni reportage che sono stati riportati anche da alcune riviste internazionali, lui ad un certo punto è stato costretto a lasciare di gran fretta, diciamo così, il Congo, che attualmente è attraversato da una sorta di guerra civile tra etnie. Il paese è diviso in alcune zone dove purtroppo c'è una difficile agibilità nel vivere. In questo incontro, in questa storia, ci faremo aiutare da Chiara Borghesi, che è un po' l'interprete di Radio Caroline, il collega Tiziano Tedeschi ovviamente, e in collegamento con la capitale del Togo, Grevis Musema. Tu perché adesso ti trovi in Togo e non nella tua nazione? Alors, Grévis, maintenant, pourquoi tu te trouves dans le Togo et quelle est ta situation dans ces moments? Bon, pourquoi je me retrouve au Togo? Bon, c'était d'abord lié à mes investigations que j'ai quitté le Congo. C'est les investigations, donc les enquêtes concernant beaucoup plus le massacre à l'est de la RDC. Et puis, il y a d'autres massacres qui impliquent beaucoup de généraux. Quand vous essayez de fouiller, donc c'est-à-dire de vouloir mettre la vérité en public, vous devenez un témoin gênant. Et quand vous devenez un témoin gênant, vous commencez par recevoir le menace de mort, puis tentative d'assassinat, et jusqu'à tel point que vous quittez votre pays involontairement, donc indépendamment de votre volonté. Donc voilà, c'est ça la raison qui m'a poussé d'être... ouais. Quindi la ragione per cui lui si trova adesso in Togo è piuttosto facile da capire, semplice, è a causa delle sue inchieste, delle sue investigazioni, perché lui ha fatto delle inchieste su dei massacri che sono stati compiuti, che in questi massacri lui ha trovato che sono implicati degli alti generali, e quindi questo ha comportato che ha cominciato a ricevere delle minacce di morte sempre più forti, seguite poi anche da veri e propri tentativi di uccisione, e quindi è logico che lui è dovuto scappare. Qual è la tua situazione lì adesso? Alors, avant de commencer, si tu peux nous dire comment est ta situation dans ces moments? Comment ça va? D'accord. Ma situation dans ces moments, c'est très compliqué, très délicate, dans le sens que quand vous êtes en exil en Afrique, c'est pas facile. Vraiment, c'est pas facile. Donc, c'est très compliqué. Et donc, tout est difficile d'abord. C'est pénible. Voilà. Vous n'avez pas de possibilité de travailler. Vous n'avez pas de possibilité de trouver des gens de confiance. Et puis, vous n'avez pas de possibilité de trouver des gens solidaires, donc c'est-à-dire les gens solidaires, les gens de bonne volonté. C'est ça un peu la difficulté de beaucoup de journalistes qui sont en exil en Afrique. J'en ai rencontré quelques-uns qui sont devenus, je ne sais même pas comment je peux vous dire, mais bon, voilà, c'est ça la réalité. C'est comme ça que beaucoup
cherchent toujours à aller en Europe, bien en Amérique, donc voilà, pour trouver un peu mieux. Mais moi, j'avais refusé cette option. Je me t'ai dit, Firmalo Chiara se je non veux viene. rester en Afrique. Je me suis dit que tu veux rester en Afrique. Ah oui, oui, oui. Je vais rester en Afrique parce que, en dépit de tout, j'avais l'idée, durant le parcours, donc c'est-à-dire tous les pays que j'ai traversés, il y avait une idée pour aider les jeunes qui font l'immigration clandestine, donc c'est-à-dire qui quittent l'Afrique. Attends, je vais arrêter. Allora, in questo momento la situazione sua è chiaramente molto complicata e molto delicata, perché quando uno si trova in esilio in Africa, quello come giornalista in esilio in Africa, la grande difficoltà è non solo di lavorare, ma di trovare delle persone di cui fidarsi, delle persone che possano essere solidali con quello che lui sta vivendo o persone soprattutto di cui fidarsi. E altri giornalisti che ha conosciuto, tutti cercano di spostarsi, di andare in Europa o in America. Lui ha avuto queste possibilità, ma lui le ha rifiutate perché lui vuole rimanere in Africa. Alors, Gravis, vous pouvez continuer. Donc, vous avez dit que vous avez refusé de venir en Europe ou d'aller en Amérique parce que votre choix est de rester en Afrique pour travailler. Donc, oui, c'était bon, depuis la RDC, donc, depuis mon pays, le Congo, cette histoire de l'immigration clandestine me choquait beaucoup. Et puis, je me disais, c'était possible de faire quelque chose pour essayer de conscientiser, c'est-à-dire de sensibiliser ce jeune Africain qui paye leur propre mort, donc si je peux parler comme ça. Donc, Oui. ils payent le voyage pour aller mourir sur la mer Méditerranée. Bon, quand je me suis retrouvé aussi ici en exil, alors je me suis dit, bon, pourquoi ne pas exploiter ce projet, cette initiative? Donc, pourquoi ne pas lancer ça? Bon, c'est ça qui était très compliqué de trouver de personnes avec qui travailler, collaborer pour lancer cette initiative. Donc, voilà, c'est ça qui m'a poussé beaucoup plus de rester. Donc, je me suis dit, bon, je reste. Et puis, oui, je comprends. Allora, lui è rimasto particolarmente scioccato da vedere, no, la situazione di molti giovani africani che pagano tutto quello che hanno per scappare e per venire in Europa in condizioni terribili che conosciamo. E soprattutto, dice, questi giovani che pagano per la loro morte spesso, perché poi alla fine si tratta di tragedie. Allora, il suo obiettivo, la sua campagna, quello che vorrebbe lanciare è una campagna per riuscire a sensibilizzare i giovani e gli africani, perché sono giovani uomini che spesso partono, a sensibilizzare i giovani africani di questa situazione, per questa situazione così grave. Allora, ora gli domando in che modo lui vuole sensibilizzare. Sì, se puoi aggiungere anche in che modo lui immagina di sensibilizzare i giovani africani e chi concretamente lo sta aiutando in questo intervento. Alors, Gavis, Bruno m'a demandé, comme tu as parlé de sensibiliser les jeunes africaines, hein, d'accord? Comment est-ce que tu penses de réaliser ça et qui, dans ces moments, est en train de t'aider dans cette campagne, dans cette initiative? Oui, c'est simple, parce que
quand j'étais en Côte d'Ivoire, à Abidjan, j'ai rencontré 6 jeunes Africains dans un cybercafé. C'était dans un endroit pour se connecter à l'Internet. Et ils étaient en train de chercher, donc, c'est-à-dire d'être en contact avec le passeur des bad boys in Libya. Voilà, donc ma curiosité, je les ai approchés, donc c'est-à-dire pour parler avec ces jeunes. Eux, ils croyaient que moi, j'étais dans un circuit pour les aider à aller jusqu'en Libye. Or que moi, je n'étais pas... Bon, quand on a commencé par parler, ils étaient hésitants, ils avaient des doutes, qui je suis, etc. Et les jours suivants, je les ai appelés pour qu'on puisse se rencontrer. Et c'est par là que tout a commencé. Donc, c'est-à-dire, j'ai essayé de leur expliquer les dangers, le risque. Et en plus, ils avaient économisé 16 000 euros. Oui, 16 000 euros. D'accordo, attends. Allora, pour le voyage. D'accordo. Allora, lui ha cominciato questa cosa perché aveva incontrato in Costa d'Avorio 6 giovani ragazzi che per caso lui ha incontrato in un caffè internet, in un internet caffè. E quindi lì lui ha visto che loro stavano cercando di connettersi con qualcuno che facesse da tramite per farli andare in Libia. Allora lui lì ha visto cosa stavano facendo e ha cercato di conoscerli. Quindi si è presentato, hanno parlato un po' insieme e loro all'inizio hanno pensato che lui potesse essere un tramite per arrivare in Libia. Quindi loro hanno parlato, inizialmente erano molto, non avevano fiducia in lui, poi piano piano si sono aperti et avevano circa 6.000 euros, 6.000 euros, c'est correct, qu'ils avaient pour le voyage, qu'ils avaient préparé. 16 000. 16 000. Donc, 16.000. 16.000. 60, yes. Scusa, 16.000. 16.000 16.000 per questa traversata per venire fino alla Libia. Okay. Allora lui a quel punto, il giorno dopo li ha richiamati, ha parlato con loro e ha cercato di metterli in guardia dai pericoli che questo tipo di operazione poteva avere. Stando ad alcuni reportage fatti in Congo, ha descritto le modalità del lavoro, soprattutto nelle miniere di pietra, dove donne e bambini sono particolarmente sfruttati. Che cosa ti ha colpito di più di quel mondo, soprattutto per i bambini? Ovviamente le convenzioni internazionali sui diritti del bambino lì non esistono, nessuno le fa osservare. Alors Tiziano a demandé si qu'est-ce que tu peux nous dire à propos de l'exploitation des femmes et enfants dans les mines, c'est une situation qui c'est souvent, c'est quelque chose qui se passe souvent là-bas. C'est vrai? Oui, il y a cette situation des enfants dans les mines, c'est un véritable problème. C'est une exploitation des êtres humains. Moi, je qualifie ça. J'avais écrit, en dehors de mines, il y a aussi des carrières comment on appelle ça, carrières des cailloux, c'est beaucoup plus de pierres, voilà, de pierres. J'ai même écrit un article sur le magazine Consolata, je ne sais pas, Consolata, quelque chose comme ça. Donc,
Les enfants sont beaucoup plus exploités dans le carrière de mines. Ça, c'est un fléau. C'est comme une épidémie au Congo. Mais c'est protégé. C'est protégé par les dirigeants qui tirent le bénéfice auprès de ces enfants qui sont exposés. Et c'est un problème qui est partout, à l'Est, là où il y a beaucoup plus de guerres. C'est ça. La cause de cette guerre, c'est l'exploitation minière, l'exploitation des mines en essayant d'utiliser les enfants. Il y a l'UNICEF, une fois j'étais dans une session... Quand vous parlez des dirigeants, pardon? Des dirigeants politiques ou les dirigeants de oui, les autorités, oui, les dirigeants qui sont au pouvoir, oui, voilà, ceux qui sont au pouvoir, en complicité avec les généraux, parce que c'est ça le vrai problème. Beaucoup de généraux militaires, ils sont dans ces systèmes. Et s'il y a des troubles, les généraux fournissent des armes aux rebelles, si je peux traiter aux rebelles, et au moment où ils contrôlent un village, un territoire, et là, l'exploitation, ça se passe. Et c'est comme ça que cette guerre à l'Est, c'est difficile pour que ça puisse terminer tant que le vrai problème, c'est-à-dire ceux qui font ça ne sont pas intimidés, donc ne sont pas traqués. Okay. C'est ça le problème. Mais pour les enfants, c'est vraiment une pandémie, si je peux dire ça, au Congo, l'exploitation des enfants. Oui. Allora sì, lui conferma che purtroppo in Congo questa situazione di, come si dice in italiano, scusate, exploitation, di sfruttamento dei bambini e delle donne è una specie di pandemia. Più che delle donne, veramente dei bambini. I bambini sono sfruttati in una maniera incredibile e è una situazione veramente terribile e dolorosa, che però lui ha denunciato più volte scrivendo anche su una rivista. Lui ha parlato di aver scritto su una rivista Consulat, che si chiama, e ha denunciato questo fatto. Il problema maggiore che si riscontra in questo paese non è tanto la situazione in sé, ma il background che c'è, perché questa situazione è coperta proprio dalle autorità e dai poteri politici, che insieme alle autorità militari tengono questa cosa, fanno continuare questa situazione, e ogni volta che qualcuno tenta di ribellarsi, lui dice che sono i generali stessi che forniscono le armi a chi controlla la situazione in modo che nessuno possa alzare la testa. E quindi questa situazione rimane così, è stato proprio a livello di pandemia, proprio perché è protetta dalle autorità. Noi europei conosciamo molto le organizzazioni non governative perché sono attive nel traghettamento degli immigrati verso le nostre coste. Quelle stesse organizzazioni, ONG, sono ugualmente attive per difendere i diritti dell'uomo e del bambino? I'm going to ask you this in English, Gavis. Tiziano asked, in Europe, we know a lot about ONG organizations that are trying to help and so on. He would like to know, these ONG organization in Congo, in your country, and in this situation, are equally active, involved, and are they trying to do anything for this particular problem, for the children in the mines and this exploitation? Bon, il y a beaucoup d'ONG qui sont là, mais qui ne font rien. Je donne un exemple, Save the Children, qui est une ONG britannique. Ah oui, donc il y a cette ONG britannique qui est là depuis longtemps, mais ils n'arrivent pas. Le problème est qu'ils n'arrivent pas à toucher les nœuds, non, c'est-à-dire la source des problèmes. Je ne sais pas s'ils ont un mandat limité
c'est-à-dire un mandat limité, ou bien leur mission ne cadre pas pour sensibiliser, comment on appelle ça, cette question des enfants qui sont exploités dans des mines. Il y a l'UNICEF, il y a l'UNICEF qui essaye, parler, bon, pas sensibiliser, mais juste parler, mais pas avec des actions concrètes. Okay. Pas avec des actions concrètes. C'est ça le vrai problème. Oui. È un vero problema ed è una ottima domanda questa, perché molte organizzazioni ONG esistono, ma lui non ha mai visto fare niente da parte di questa organizzazione per questo problema. Fa un esempio di un'organizzazione britannica molto grande che è Save the Children. Save the Children si dovrebbe occupare dei bambini. Lui dice: non so se non rientra nel loro mandato, questo non rientra nelle cose che nel loro mandato, che loro devono fare, possono fare, o se hanno un mandato limitato per cui più di tanto non possono rimanere, non possono stare. Di fatto è che non fanno niente per questo problema. C'è l'UNICEF che cerca di fare qualcosa e che cerca, per esempio, soprattutto di parlare, di fare un dialogo in queste situazioni, ma non serve assolutamente a niente, perché il problema è che nessuno riesce ad arrivare a quello che è la sorgente del problema, che appunto è questa connivenza con i poteri forti, e quindi nessuno in realtà riesce a fare niente. È chiaro che sul territorio ci siano pochi aiuti concreti. Nella tua on the territory, in the place, there are no real helps, concrete real help. You don't have organization really helping in your country at the moment. Contatteremo anche Save the Children per comprendere meglio qual è l'intervento che effettua. Ma volevo chiederti, Grevis, noi stiamo vivendo una pandemia, un problema enorme a livello globale. Qual è la situazione per il Covid nel Togo, dove ti trovi tu attualmente, e soprattutto se avete i vaccini? Bruno said that also he will contact Save the Children to investigate, to ask them what is their role and what are they trying to do, to understand what are they doing and why they cannot really help. Apart from this, he would like also to ask you, how is the COVID situation in Togo now? If you have the vaccine, what is the rate of vaccination and the situation in general? Save the Children, contacter, c'est possible. Bon, en fait, c'est l'idée. Mon souci, c'était même pourquoi pas aller sur le terrain. Donc, c'était ça les souhaits, mais c'est compliqué. Les idées sont là. C'est possible de... Mais avec ces ONG, je sais comment ils fonctionnent sur les terrains. Je sais comment ils fonctionnent sur les terrains. Et si j'ai besoin d'une véritable investigation, pour eux, bon, pour ces organisations, je vais justement avoir leur part de responsabilité. Mais pour le vrai travail, c'est mieux d'utiliser la société civile. C'est-à-dire, il y a des sociétés civiles qui sont beaucoup plus crédibles en information sur les terrains. Et là, vous pouvez comparer ça avec celle des ONG. Mais c'est possible. J'ai encore dans mon carnet d'adresses, j'ai encore le contact, les adresses email de ces organisations voilà, qui sont sur place. Oui, qui sont sur place.
j'ai encore les emails, puis leurs contacts. Donc, si un travail dans le sens là, c'est possible, je peux, oui. Se Maintenant, vuoi pour... avere dei contatti, Bruno, con delle organizzazioni civili che si trovano direttamente sul posto per questa situazione dei bambini, dello sfruttamento nelle miniere, più che Save the Children, lui conosce appunto delle organizzazioni civili che si trovano sul territorio e che lui ha i contatti, insomma, email, eccetera, che sono quelli che danno delle informazioni più veritiere e più attendibili di quanto non possano dirti a Save the Children, perché loro praticamente lì sul territorio non ci sono. Ah, ok. Ah oui, bon, pour la situation du Covid ici, ils ont, il y a un problème pour les vaccins. Hein. Le vaccin AstraZeneca qui pose problème ici. Donc, la population est hésitante. Il y a d'autres qui refusent le vaccin, mais ils ont déjà commencé de vacciner les infirmiers, les infirmières, donc c'est-à-dire les corps médicaux. Oui. Oui, ils ont déjà commencé par vacciner, mais d'une façon générale, la situation de la pandémie ici, elle est calme. Oui. Les gens continuent à travailler comme d'habitude. Le bar, les restaurants, tout, donc circulation. Oui, le bar, café, tout fonctionne normal. Mais il y a d'autres qui disent que c'est pas vrai, c'est faux. Cette pandémie n'existe pas. Oui, d'accord, il y a ça aussi. Est-ce que les gens se protègent avec les masques ou ça, ou pas du tout? Ah, là, il y a des endroits où il y a des gens qui ont des masques. Par exemple, oui, dans des taxis, sur les motos, mais il y a d'autres endroits où les gens n'ont pas de masques. Comme dans le marché. Ce n'est pas obligatoire. Non, non, non. On n'arrête pas quelqu'un qui n'a pas de masque. Ce n'est pas obligatoire. D'accord. Donc, ce n'est pas obligatoire, oui. Mais ceux qui se protègent, qui ont cette conscience de se protéger, ils portent le masque. Et les vaccins, les désinfectants. Tu crois qu'il y en a assez ou il n'y en a pas, non, assez? Ce n'est pas... Non, non, ce n'est pas assez. Ce n'est pas assez. C'est... Attends, j'ai les chiffres de vaccins, le lot de vaccins qui était arrivé. Il parlait de 46 000 doses. Oui, 46 000 doses, je pense. Ce n'est pas assez. Non. Le Togo est dans les 9 millions d'habitants. Le vaccin n'est pas assez. Donc, il faut encore une mobilisation pour obtenir encore une dose, une quantité. Allora, la situazione è abbastanza calma in Togo da un punto di vista pandemico, lui dice, che non si avverte una vera situazione di emergenza. Detto questo, i vaccini non ce ne sono abbastanza, non arrivano abbastanza. Aveva delle cifre di 46.000 vaccini arrivati, ma si parla di una popolazione di 9 milioni di persone, d'accordo? Hanno iniziato le vaccinazioni del personale medico, ma oltre a questo c'è che siccome, come un po' da noi, i vaccini hanno avuto degli effetti collaterali, eccetera, molte persone sono esitanti e quindi molte non l'hanno voluto, si sono rifiutate di fare. Quindi non solo sono arrivati pochi, ma parecchi non hanno voluto fare il vaccino. C'è anche stato questo. Inoltre la situazione è che loro non hanno obbligo di indossare maschere o protezioni e quindi è all'iniziativa personale e quindi ci sono dei luoghi, per esempio nel taxi portano la maschera, ha detto addirittura a modo che forse non è molto utile, però nel taxi oppure in dei luoghi al chiuso, però non è obbligatorio e quindi all'iniziativa personale. E poi ci sono i mercati
E dicevo appunto che però la situazione è abbastanza tranquilla, nel senso che i ristoranti, i caffè sono aperti, i mercati, ci sono mercati, e poi c'è una parte della popolazione che nega l'esistenza del virus e della pandemia, c'è anche questo. Ok, allora io vorrei chiedere com'è la sua vita da giornalista in Togo e come la gente vive dal punto di vista economico, sociale, rispetto al Congo, com'è la situazione da loro? È più tranquilla, c'è più pace sociale, ecco. Allora, how is your life now in this moment as a journalist? You said you cannot really work right now, but how is your life now in Togo? And if you can compare Togo situation, Togo life in general with Congo. Bon, la situation ici, c'est comme je vous ai expliqué au début, et c'est pas facile. C'est pas facile vraiment de tenir. Même pour trouver un emploi ici en matière de journalisme, ce n'est pas facile. Surtout parce que tu es étranger. Tu n'es pas d'ici. Mm-hmm. Et on va pas te donner cette possibilité de... Alors, la situation générale ici, la situation sociale d'abord ici, c'est pas du tout bien parce que le pouvoir d'achat de ces pays, donc c'est-à-dire les pouvoirs d'achat du pays est trop faible. Et le taux de chômage est tellement élevé. Et puis, les salaires sont dérisoires, donc sont catastrophiques. Mm-hmm. Alors, bon, si je peux comparer, en plus, c'est un pays, si vous ne le savez pas, le Togo, c'est un pays qui est dirigé depuis plus de 50 ans par une seule famille. Donc, vous comprenez que c'est la dictature. Et les opposants ne sont pas libres de s'exprimer. Une fois vous osez, serez mis en prison. Et la liberté de presse est beaucoup plus centrée du côté du gouvernement. D'accordo. Allora, Donc, la situazione di Grevis e in generale dei giornalisti, del giornalismo in Togo non è buona per niente. La libertà di stampa praticamente è quasi zero, e quindi una libertà di espressione vera non c'è. Per lui in particolare, che è straniero, le possibilità di lavoro sono nulle. Non ci sono, perché loro praticamente non danno la possibilità a chi è straniero di lavorare. E quindi come straniero lui non può lavorare, i giornalisti stranieri non possono lavorare. La stampa, i giornalisti locali comunque non hanno nessuna libertà, e quando viene detto qualche cosa che non piace agli alti sistemi si va anche in prigione per questo. Ecco. E, dice, non so se voi lo sapete, ma in Togo il governo, la gestione, insomma, politica del paese è in mano praticamente a una sola famiglia, quindi c'è una vera dittatura. La disoccupazione poi è molto, molto alta in generale. I salari sono anche bassissimi, e quindi insomma la situazione è questa. Ok. Senti, Grevis, io ovviamente avrei tante curiosità, due immediate. Hai fatto cenno prima a una sorta di traffico di umani che purtroppo si immaginava, si comprendeva verso le coste libiche, verso la Libia, per poter attraversare e forse raggiungere l'Europa. Tu che idea ti sei fatto, e se esiste una vera e propria organizzazione nel Centro Africa per indirizzare?
questo. E la scusa. No, e la seconda curiosità è ovviamente anche dalle cose che hai detto, che cosa immagini di fare, visto che ami il tuo continente, giustamente, i tuoi luoghi e la tua professione di giornalista, e visto le difficoltà e la situazione in cui vivi. I think the Grevis maybe understood something. Yes. Bruno said he have many questions, but of course we have to focus. So now about this big problem that you mentioned about the human traffic of people coming to Libya, what is that you have in mind? What is that you would like to promote? How you would like to do this? What is your idea? Sur ça, bon, en fait, parce que je n'avais pas fini quand je vous relatais les jeunes au niveau de la Côte d'Ivoire. En fait, ces jeunes-là, après avoir parlé avec eux, je les avais, comment on appelle ça? Je les avais conscientisés. Donc, je les avais aidés à abandonner cette idée d'aller en Libye et de prendre l'argent, c'est-à-dire l'argent qu'ils avaient économisé, d'initier un projet, donc de débuter un projet. Je leur avais donné un exemple que j'ai vu au Congo, qui s'est fait là-bas, c'est-à-dire la distribution de pain, la distribution de pain, le pain dans de boulangeries. D'accord. Donc, oui, en Côte d'Ivoire, ça n'existe pas. Si vous avez besoin du pain, il faut seulement aller à la boulangerie ou bien aller dans des endroits un peu éloignés pour trouver du pain. Alors, je leur ai dit, vous pouvez être maintenant des distributeurs. Donc, vous signez les contrats avec le boulangerie et vous allez commencer à aller distribuer le pain dans des cafétérias, dans des restaurants, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, c'était cette idée. Il y a, parce que, oui, ils étaient 6. 4 Ivoiriens, un Nigérian et un Ghanéen. Donc, c'était au moins 3 nationalités. Alors, les Ghanéens avaient accepté et dit non, c'était bon, l'idée qu'ils pouvaient facilement le faire. J'ai dit non, l'argent que vous avez, vous pouvez acheter une voiture qui va vous permettre d'aller distribuer. Et chaque mois, vous pouvez gagner beaucoup d'argent que d'aller mourir en Europe. Oui, non, bon, c'était pas facile, mais c'était pas facile, mais j'ai pu les convaincre. Et les 6 ont abandonné l'idée. En plus, à cette époque, j'avais encore mon ordinateur. Je leur ai montré les reportages de ceux qui sont morts, comment ils souffraient, etc. Donc, ils ont compris maintenant la réalité. Mais ces jeunes africaines n'ont pas l'idée de ce qui se passe quand ils arrivent, quand ils partent. Non. Ils n'ont pas l'idée. Le problème, c'est quoi? Ils sont surexcités. Ils sont tellement excités d'aller... parce qu'il a un ami qui est en Italie, qui est en Allemagne, qui est en France, qui envoie des photos chic, etc. Et c'est ça qui les excite. C'est très important. Je vais traduire un moment. Allora, lui si rifà, per parlare di questa cosa, riparte dal suo discorso di quando ha incontrato i giovani ivoriani. Ok? Perché questo è utile per capire. Questi giovani che ha incontrato in Costa d'Avorio, lui è riuscito a mettersi in contatto con loro vi ricordate, loro volevano andare in Libia e avevano messo da parte una buona cifra di soldi. Allora, lui è riuscito a parlare a lungo con questi ragazzi e a convincerli che questa non era la strada, che non dovevano partire perché praticamente si mettevano solo a rischio la loro vita, ma che un futuro migliore forse non l'avrebbero trovato.
le difficoltà sarebbero state enormi. Allora lui è riuscito a convincere questi giovani, che erano di 3 nazionalità diverse, perché c'erano 2 ivoriani, poi c'era un ragazzo della Nigeria, di un altro paese, quindi erano di paesi diversi, e lui è riuscito a convincerli a capire che questo denaro che loro hanno messo da parte forse lo possono utilizzare per rimanere nel loro paese e iniziare un progetto. L'inizio di questo progetto, lui gli ha dato anche un'idea, un esempio, perché in Africa, per esempio, quando tu vai a comprare il pane, puoi solamente comprarlo al forno, alla panetteria. Non esiste una rete di distribuzione e le distanze sono anche molto grandi, quindi c'è disagi molto grandi. Allora lui ha detto, ma con questi soldi compratevi un van, una macchina, un camioncino e iniziate una distribuzione del pane ai caffè, ai ristoranti, alle abitazioni. In questo modo fate dei contratti con il caffè, con i bar, eccetera, con le persone, e in questo modo voi andate a guadagnare piano piano e create un servizio all'interno del paese che totalmente manca. Quindi un'idea semplice ma molto efficace. Efficace. E quindi e lui gli ha detto, al momento lui aveva ancora il suo computer, che evidentemente ora non ha, glielo chiederò, ma lui aveva un computer e ha potuto mostrare a questi giovani le immagini degli sbarchi, le immagini delle morti in mare. E io a questo punto mi è venuta spontanea e ho fatto la domanda, ma questi giovani ma non ne sanno niente di quello che li attende, di che esperienza? E questo sono rimasta io personalmente molto stupita. Lui mi ha detto, questi giovani sono così eccitati e contenti dall'idea di partire e di avere una vita migliore, che nemmeno se lo immagino, non sanno niente. Perché quello che hanno è l'immagine di un amico che ce l'ha fatta, è arrivato in Germania, di uno che è in Francia, di uno che è in Italia, che manda una foto magari un po' chic, no? Di lui che sta bene, e loro vedono questo, non vedono il dolore e tutti quelli che non ce l'hanno fatta. Non lo sanno. Chiara, ha risposto alla seconda parte, alla seconda domanda, cioè che cosa, visto che ha queste difficoltà enormi, dove si trova in Togo, che cosa lui immagina di fare per il prossimo futuro? And I don't know if you have your computer now, because you said when you had, quand tu avais ton ordinateur, tu as montré les images jeunes. Donc, je ne sais pas si vous avez maintenant votre ordinateur. Mais quelle est ton idée? C'est toi, dans ces moments, qu'est-ce que c'est que tu peux faire? Non, non, je n'ai pas, bon, compte tenu des situations compliquées que j'ai connues, bon, j'avais, là où je vivais, je devais payer, etc. C'était compliqué. Bon, j'avais vendu cet ordinateur. Bon, j'avais vendu, mais j'avais récupéré toutes les données. Bon, je sais comment on fait. J'avais vendu l'ordinateur pour essayer de résoudre des problèmes. Bon, actuellement, mon idée, bon, cette initiative, j'avais juste arrivé à mettre un magazine parce que je me suis dit, bon, comme ça marchait avec ce jeune, je peux maintenant étendre ça, je peux vraiment grandir cette idée. C'est comme ça que j'avais créé bon, moi j'appelle ça, ces projets, cette association, Agir Ensemble. Hein, Agir Ensemble, c'est même sur ma page Facebook aussi. Alors, Agir Ensemble, c'était pour, je me suis dit, bon, là, c'est bon, ça y est, donc on peut essayer d'aider ces jeunes de rester en Afrique et d'initier des projets et ils vont devenir des patrons, ils seront stables financièrement que d'aller en Europe. Parce qu'en Europe, quand vous allez, il y a des gens qui passent même 10 ans sans pour autant trouver la situation. Oui. Alors, l'idée était celle-là, de lancer ces magazines. Compte tenu du manque de financement, j'étais bloqué pour continuer avec ça. Mais j'avais déjà fait la maquette. Ah, c'est dans mon sac, la maquette.
J'allais même vous montrer ça, la maquette, la première maquette des magazines. Ça devrait être un magazine à distribuer aux jeunes gratuitement. Mais les contenus maintenant, ce qui est beaucoup plus important dans ces magazines, c'était les contenus. C'est-à-dire, je prenais les exemples de jeunes Africains qui n'ont jamais voyagé, qui ont initié des projets et ces projets ont marché. Alors, c'est ça qui contenait qui contenait ces magazines. Alors, actuellement, ce que je veux, c'est... J'avais trouvé un emploi... Allora, Grevis ha raccontato che all'inizio sì aveva venduto il suo computer perché ne aveva avuto bisogno, ma il problema adesso, quello che lui, l'idea di che cosa lui può fare e qual è il suo progetto in questo momento. Allora, lui ha creato questa organizzazione che si chiama Agire Ensemble, fare le cose insieme, agire insieme. C'è anche una pagina Facebook di questo, no? E la sua idea è quello di creare una rivista, eccola che lui ha qui la sua Sì. con una distribuzione capillare per le strade, eccetera, tra i giovani, in modo da poterli sensibilizzare e soprattutto informare di quella che è la situazione reale che loro potrebbero vivere andandosene attraverso questi canali che cercano sempre. Quindi di anche sensibilizzarli per fargli capire che c'è la possibilità di, se loro riescono a mettere da parte questo denaro, non utilizzarlo per scappare e perdere la vita probabilmente, ma per creare dei progetti in Africa, nella loro terra, progetti che non ci sono e che potrebbero appunto fornire un servizio alla popolazione e dare a loro indipendenza economica, come quello che lui ha fatto l'esempio. Visto che ha deciso di rimanere in Africa, se pensa di continuare a vivere in Togo oppure ipotizza di trasferirsi in altre regioni dell'Africa dove forse la vita è migliore e dove questi progetti potrebbero avere uno sviluppo migliore? D'accord, Clévis. Donc, comme vous avez décidé que votre activité va être en Afrique parce que vous voulez aider, sensibiliser les jeunes là-bas. Alors, est-ce que vous pensez de rester en Togo pour faire ça? Vous avez besoin de personnes pour vous aider, dans l'étranger aussi, ou vous pensez d'aller dans d'autres parties de l'Afrique où la vie peut-être c'est plus facile, c'est un peu mieux et votre travail peut être plus facile pour sensibiliser les jeunes aussi? Oui, tout ça, c'est un problème de moyens, un problème d'argent. Ici, normalement, ce n'est pas un endroit que je voulais rester. Non, je ne suis même pas ici pour rester. Certo. Donc, je suis ici pour... C'était pour aller au Congo-Brazzaville. C'est-à-dire, là-bas, j'avais trouvé un emploi pour être rédacteur en chef d'un magazine sur place. Alors, comme le régime a changé chez moi, alors je me suis dit, bon, pour trouver aussi les moyens de lancer les projets, hein, ces projets-là me tiennent vraiment à cœur, c'est-à-dire agir ensemble, il faut que je puisse disposer mes propres moyens. Mais si aussi je trouve quelqu'un de bien, une personne avec qui on peut collaborer pour continuer cette idée. J'avais même eu des contacts au Mali. Il y avait quelqu'un qui était au Mali parce que ces jeunes Africains passent aussi par le Mali, passent par le Niger et puis passent aussi par le Mali. Alors, il y a quelqu'un qui me disait, il est dans une zone où beaucoup de jeunes qui passent par là pour aller en Libye. Et quand je lui ai parlé des projets, il était tellement content. Il m'a
appelé plusieurs fois que je parte au Mali pour, sur place, aller voir aussi la réalité de là, les jeunes qui sont, etc. Ben, c'est les moyens pour y aller, c'est les moyens. Donc ici, je disais que j'avais trouvé l'emploi pour aller au Congo comme directeur, rédacteur en chef d'un magazine. Et où était ça? Excusez-moi, je n'ai pas compris. Ces boulots? C'est au Congo-Brazzaville. Okay. Oui, voilà. Mais je n'ai même pas trouvé les billets pour aller. Je n'ai pas de... Donc, je suis bloqué ici juste à cause de ça. Donc, pas de possibilité pour descendre là-bas. Parce que vous n'avez pas l'argent personnellement ou il n'y a pas... Oui, non. Non, je n'ai pas l'argent personnellement pour le démarchage. Il y a quelqu'un qui avait promis de m'aider, mais malheureusement, la personne est décédée quand je suis arrivé ici au Togo. Donc, c'est lui qui m'avait même demandé de venir ici parce qu'au Bénin, là où j'étais, les problèmes étaient très compliqués. Il m'a dit non, viens au Togo. À partir de Togo, moi, je peux facilement t'aider. Mais quand je suis arrivé ici, 5 jours après, il est décédé. Voilà. Il est décédé aussi suite à la pandémie Covid. Voilà. Allora, Elle était aussi en Italie. C'était une Italienne. C'était une Italienne? Hein? Oui, c'est une Italienne. Stella, elle s'appelait Stella Gross. Allora, c'est sa fille qui m'avait informé parce que quand j'appelais, je n'avais pas de réponse. J'écrivais le message, je n'avais pas de réponse. 5 jours après, c'est sa fille qui m'écrit. Vous informez. Heureusement que sa fille parlait aussi l'anglais. Et sa fille m'a dit que maman avait fait un arrêt cardiaque. Bon, elle était atteinte de pandémie. C'était un grand choc. Voilà, c'est un peu ça. Allora, il motivo per cui lui è venuto in Togo, subito, quando lui è andato via dal Congo, è perché aveva un contatto qua in Togo, era una persona italiana che l'avrebbe aiutato anche con questo progetto. Questa persona, quando lui è arrivato qua, poi scappando dal Congo, è morta a causa della pandemia. Ha avuto un arresto cardiaco, ha avuto delle complicazioni e quindi quando lui è arrivato è stato informato dalla figlia di questa signora che era successa questa cosa, quindi lui si è trovato qua da solo adesso in Togo. Il problema è che lui aveva avuto anche la possibilità di un lavoro in Congo e ha dei contatti in Mali, però lui in questo momento non ha nemmeno soldi per prendere questo biglietto per andarsene. Va bene, questa è la situazione finanziaria che lo blocca lì. E il progetto, questo Agire Ensemble, è un progetto che a lui sta tantissimo a cuore e che in Mali potrebbe avere anche una persona che lo finanzia, che l'aiuta, perché anche lì in Mali insomma passano molte persone che poi dopo da lì vanno in Libia e quindi è un territorio interessato a questa cosa. Quindi lui avrebbe dei contatti all'interno dell'Africa, ma in questo momento non si può spostare per difficoltà finanziarie. Quindi chiudiamo con 2 domande, una mia e l'altra di Tiziano. Ovviamente dopo quell'ultima cosa che ci hai raccontato, mi verrebbe subito di chiederti se perché non prendere contatto con qualche organizzazione internazionale sul posto. Intanto credo che ce ne siano anche per i giornalisti, per immaginare di una sorta di via d'uscita. Ovviamente noi speriamo anche che qualcuno che stia all'ascolto in questo momento se ne possa anche interessare, perché no? Perché credo che sia una situazione molto particolare. Noi te l'abbiamo già chiesto, essere giornalisti in Africa non è facile, però tu hai già risposto su questa domanda. Io amo l'Africa, vorrei creare situazioni reali, concrete, di sviluppo anche insieme ad altri ragazzi, magari più giovani di te. Credi che questo sia l'unica via d'uscita alla fine?
first of all, maybe just as a suggestion, Bruno said, but have you tried contacting the ONG that are present on the place right now, or some international organization that helps journalists to help you just in this moment to go to another place where you may have collaborators? Because there should be something like this. And then also he said, I hope that this interview will also be a channel, a way to find someone that could help you in this particular situation. And this is the first thing. And the second, Bruno also said, he would like with some younger colleague, for example, to help create activities to help Africa. And do you think this help people working in Africa is the solution? Clearly, it's your idea. Aider les jeunes à rester en Afrique et avoir leur projet. Bon, pour les organisations de protection des journalistes, ainsi de suite, bon, je vais vous donner une réalité. J'avais contacté Frontline Defenders. Je pense que vous connaissez ça. Comment ça s'appelle? Frontline Defenders. Frontline Defenders, yes. Et CPJ, donc Committed to Protection Journalists, basé in New York. Ok. Si interessa della sicurezza dei giornalisti, sì. Sì, è basata a New York. Mm-hmm. Sì, sì. Oui, bon. Ces deux organisations m'avaient aidé pour quitter le pays, trouver les moyens pour être ici. Oui, oui. Alors, au moment où tu n'es plus dans une zone de danger et ne font plus rien, ils ne peuvent plus t'aider. Donc, toi, tu dois te débrouiller de ta façon. Ça, c'est leur principe. C'est comme ça qu'ils sont. Ici, en Afrique, il y a des organisations, mais qui ne peuvent rien faire. Okay. D'ailleurs, ce sont des organisations qui bénéficient de soutien de l'extérieur. Donc, j'avais tenté d'entrer en contact avec une organisation qui est au Ghana, mais j'ai écrit plusieurs fois, même la présidente, mais je n'ai jamais eu de réponse. Et c'est ça, le vrai problème en Afrique, c'est ça. Ces organisations n'arrivent pas à aider le journaliste africain. Donc, pour les organizzazioni internazionali a cui lui si è rivolto l'hanno aiutato per scappare dal Congo. Però al momento in cui lui non è più in una zona di pericolo fisico, di guerra civile, eccetera, queste organizzazioni si tirano indietro, non possono più aiutare. Chiaro. Le organizzazioni locali africane che ci possono essere, loro hanno dei finanziamenti esterni e non hanno disponibilità per aiutare chi ha solamente un problema economico e non ha un problema proprio di fuga da un pericolo reale, materiale, immediato, insomma. Quindi questa è la situazione. Se ti trovi in difficoltà lì in Africa sei un po' lasciato a te stesso, insomma, non c'è un supporto. Comme j'ai tenté de trouver quelqu'un, c'était difficile. Alors, je me suis dit, bon, cet emploi que je vous ai parlé de Brazzaville, ça peut m'aider. C'est-à-dire quoi? Tu travailles, tu mets l'argent à côté pour toi-même, tu puisses d'abord financer ces projets. C'est une façon de contribuer pour l'Afrique. C'est une façon d'aider ces jeunes qui sont un peu désespérés dans leur propre pays. C'est ça, c'est le désespoir. Donc, ils ne croient plus, même si en étant dans son propre pays. Son souci est seulement aller ailleurs. Or, mais ils peuvent mieux faire en restant dans son pays.
Et vous voyez, ça c'est la maquette, la première maquette que j'avais produite. Donc, oui, les contenus, ce sont que des exemples de jeunes qui n'ont jamais voyagé, qui sont restés en Afrique, qui ont pris l'idée d'initier des projets et les projets ont marché. Alors, c'est ça les contenus de ces magazines. Alors, le magazine, c'est pour distribuer. Normalement, ça doit être distribué gratuitement aux jeunes pour les sensibiliser parce qu'il y a un aspect très important auprès de jeunes africains. C'est très, très important. C'est quoi? Ils sont prêts à imiter quand ils voient leurs camarades, un frère, son ami, etc., paru dans un support de communication. Il est prêt à faire comme lui. Et c'est là où c'est cet aspect qui m'avait poussé aussi comment on appelle ça, de croire que cette histoire, ça va marcher. Et c'est ça que j'avais convaincu les 6 qui sont en Côte d'Ivoire, qui ont changé directement de rester. Puis aujourd'hui, ils sont des patrons. Ils sont des patrons. Je suis fier de ça. Ils sont vraiment des patrons. Non, c'est ça. Alors, c'est ça que je voulais. Des exemples pour les autres aussi. Voilà, ce sont des exemples pour les autres. Et quand ils vont voir ça, même leur père, même leur famille, même leur mère, mais toi, tu n'as pas vu ton ami, tu vois ton ami, toi, tu ne peux pas faire. Donc, c'est ça qui est... Tiziano, lui dice che questo progetto gli sta così a cuore perché questa rivista, che dovrebbe essere distribuita gratuitamente, è fatta in maniera molto semplice, ma ci sono dei messaggi di base che mostrano esempi di giovani che ce l'hanno fatta, che hanno creato il loro progetto restando in Africa e che lì sono diventati indipendenti, hanno la loro indipendenza, e riescono ad aiutare anche altri dando lavoro. Allora dice, quello che mi ha colpito tanto quando lui ha conosciuto questi ivoriani è stato che questi giovani africani sono senza speranza, non hanno proprio speranza e quindi sono pronti a rischiare anche la vita pur di avere qualcosa, ma non si rendono conto che tutte queste potenzialità le potrebbero utilizzare nel loro paese dove questo substrato manca, dove mancano di servizi di base che loro potrebbero fornire. E questi giovani hanno la tendenza ad imitare, sono pronti ad imitare tantissimo, per cui se, dice, io riesco a mostrare esempi di giovani che ce l'hanno fatta, questo ispira molti altri, perché loro sono ispirati da vedere qualcuno che ha fatto la macchina in Francia e loro sono pronti a partire per questo, ma se in Africa loro vedono che uno ce la fa, saranno pronti a imitare e a creare qualcosa a casa, per questo il progetto è così importante. Chiaro, chiarissimo. Allora speriamo che qualcuno raccolga anche questo appello di Grévis in qualche modo. Sia so we hope that this interview helped also to find someone who can be involved in this project and to help you as well. È un bello esempio, credo che i giovani dovrebbero seguire. I don't understand, please. Alors, ils ont dit que ce projet, c'est magnifique, que c'est vraiment un projet très important pour l'Afrique et pour les jeunes africaines. Et on espère que cette interview va aider aussi à trouver quelqu'un qui peut participer et aider dans ton projet aussi. Oui, il y a quelque chose que je voulais ajouter. Oui. Bon, maintenant, actuellement, concrètement, ce que moi je veux, ce que je suis en train de vraiment d'espérer, c'est parce que le travail au Congo-Brazzaville, donc le rédacteur en chef, c'est bon, ils m'ont donné même les salaires, ils parlent de 500 000 francs CFA. 500 000 francs CFA, ça fait presque, je pense, 800 € par mois, donc quelque chose comme ça. Or, ça va beaucoup plus m'aider à réaliser, à économiser et puis à réaliser, à continuer cette aventure. Mais bon, je suis vraiment bloqué pour
trouver un billet et puis aller au Congo-Brazzaville, commencer ce travail. Donc, c'est ça mon premier souci. Mon premier souci, c'est vraiment ça. Bon, le problème, c'est quoi? J'ai traversé des moments pénibles, Et difficiles. combien est-ce qu'on parle? Pardon? Ça fait combien les billets, par exemple? Ah, les billets ici, à partir d'ici, c'est 385 €. Les billets avec leur test de Covid qui est à 76 €. Donc, c'est, oui, voilà. Donc, Alors, le test de Covid pour voyager, oui, c'est 76 €. Donc, les billets, c'est allora lui 385, malgré... ci tiene a dire che il lavoro lo avrebbe trovato e che gli hanno offerto questo lavoro di caporedazione. Et tu me dis encore, le travail, ça serait en Congo? Je me suis perdue un moment. Où est le travail? Le travail, ah, Congo-Brazzaville. Questo Congo-Brazzaville, dice, c'è un po' che gli hanno offerto e sa già anche che questo salario lo aiuterà praticamente a portare avanti questo progetto. Lui in questo momento ha questa grossa difficoltà a andare via di lì. E quindi, ecco, ha detto che la cifra del biglietto di cui si parla, siamo sui totale con il test Covid, sui 400 €. E lui è bloccato da questa situazione. Ecco, volevo chiudere così, chiedendo al collega giornalista come loro vivono questa esperienza vista dall'Africa, dell'Europa, dell'Italia. Loro che cosa, cioè, hanno mai pensato che l'Italia e l'Europa possa essere una risorsa per migliorare la loro condizione? Mi riferisco al progetto editoriale che probabilmente dovrà vivere, credo, di risorse locali, mi sembra di capire, perché non ci sarà nessuno dall'esterno che andrà ad aiutarli. Però loro come vivono questa condizione? Lui che idea si è fatto dell'Italia, dell'Europa? Che sensazione percepisce? Quelle est ta sensation, ton sentiment à propos de l'Italie, de l'Europe avec l'Afrique? Il y a une volonté d'aider, une volonté de participer à une reconstruction de l'Afrique. Qu'est-ce que c'est que ta perception? Difficile à dire. Hein? Non, non, c'est facile à dire. Non, je prends un exemple. Par exemple, l'Italie, je donne un exemple chez moi au Congo. L'Italie, c'est un pays qui a beaucoup aidé le Congo, surtout en matière d'éducation, des écoles. À l'époque, moi-même, j'ai étudié dans une école construite par une Italienne. Elle s'appelait... Palazzioni, c'était son nom. Donc, ils ont l'Italie à l'époque, il y a beaucoup le Congo avait reçu beaucoup de dons, surtout l'éducation, la santé, surtout la santé, l'éducation. Donc voilà, il y a encore des Italiennes religieuses catholiques qui sont encore là-bas. La coopération, et en plus, j'ai produit un documentaire. Il y a une organisation, il y a la Cooperazione Italiana, je pense, oui. Cooperazione Italiana. C'est une organisation d'aide au développement qui m'avait contacté pour produire un petit documentaire. C'est le gouvernement italien qui finançait pour aider les femmes vulnérables, les femmes qui sont dans des situations précaires dans les domaines de l'agriculture. Donc, bref, le sentiment, l'Europe aide beaucoup l'Afrique. Alors, nous aussi, nous les Africains aussi, à notre tour, nous devons aussi aider l'Europe parce que je prends par exemple la situation de l'immigration clandestine. Nous les Africains, la solution c'est ici en Afrique, ce n'est pas en Europe. La solution, c'est ici en Afrique et non en Europe. Alors, en revanche, en dehors de tout ce que l'Europe fait pour l'Afrique, nous aussi, les Africains, nous devons accompagner l'Europe dans sa volonté de continuer à aider. Donc, cette collaboration, cette coopération reste toujours
ou bénéfique de part et d'autre. Oui. Parce qu'aujourd'hui, la solidarité, l'union fait la force, comme on l'a dit. Et on ne peut pas vivre sans l'Europe. Et l'Europe ne peut pas vivre aussi sans l'Afrique. D'accordo. Donc, voilà. Bellissimo, lui ha detto che l'Italia, innanzitutto, lui in Congo, per esempio, ha aiutato moltissimo l'Africa, il Congo in particolare. Lui ha studiato in una scuola costruita da italiani, c'era una certa Palazzoni che ha costruito la scuola dove lui ha studiato da bambino. Quindi ci sono a livello dell'organizzazione sanitaria e delle scuole molto che è stato fatto da soprattutto religiosi in Congo e in altre parti d'Africa. E in generale lui dice l'Africa è stata molto aiutata dall'Europa, però lui dice ora è il nostro turno di fare qualcosa anche per aiutare l'Europa, perché l'Europa non può sostenere questa immigrazione e le nostre forze devono rimanere in Africa per ricostruire l'Africa. E quindi non possiamo vivere gli uni senza gli altri, perché è una bilancia. L'Europa ha bisogno dell'Africa, l'Africa ha bisogno dell'Europa, però bisogna costruire in Africa e quindi lui crede tantissimo in questo. Io vorrei ringraziare, intanto chiudiamo l'incontro, vorrei ringraziare Grevis. Credo che al collega serva un supporto, un aiuto sul posto, innanzitutto. Perché in questo modo evidentemente potrà far decollare bene il progetto. Ma io lo ringrazio anche per un altro aspetto, e cioè che lui ha capovolto il racconto che di solito viene fatto dall'Africa. Non è vero che vogliono scappare tutti dall'Africa, c'è chi vuole rimanere e vuole costruire. Manca tutto, purtroppo, mancano anche servizi essenziali. Noi potremmo anche dire mancano in alcuni posti, mancano democrazie, mancano altre cose, ma la realtà è quella che mancano i servizi. Io volevo ringraziare intanto Grevis per questo racconto molto reale e molto diverso dai soliti racconti che abbiamo dall'Africa, ma voglio ringraziare anche e soprattutto Chiara Borghesi, perché senza di lei questo incontro non si sarebbe svolto, perché ci ha aiutato moltissimo. Chiara ha una sua attività da interprete, ma non solo, lo voglio dire, è stata davvero all'altezza della situazione. Probabilmente l'avremo come compagna di viaggio anche in Radio Caroline. Poi traduco per Grevis, quello che è bello che hai detto. Ok, certo, sì, scusami. Peut-être tu as déjà compris, mais il te remercie beaucoup, il vous remercie beaucoup, Grevis, pour votre témoignage. Et on espère que ça va vous aider aussi à trouver une aide dans ces moments que vous avez besoin et que votre projet peut continuer. Parce que pour nous, ça a été vraiment intéressant et important de voir qu'il y a une histoire qui a été racontée d'une façon tout différente. Donc, on parle toujours des jeunes Africains qui viennent de la migration clandestine, etc. Mais il faut penser qu'il y a beaucoup de jeunes qui ont le désir, le vouloir de rester pour reconstruire leur pays. Et ça, c'est vraiment intéressant pour nous et à partager avec tout le monde. Vorrei aggiungere come chiusura davvero che ovviamente abbiamo sempre una finestra aperta per Grevis su Radio Caroline. Quando vuole ci potrà aggiornare della situazione e ci farà anche molto piacere. On attend des nouvelles pour savoir comment se déroule, comment se passe, et s'il y a des aides et des choses qui ont changé. Donc, on t'attend encore. Ce qui me tient à cœur. Et donc, c'est possible. C'est possible. È possibile. Allora, dice, spero anche lui di avere appunto un ritorno da questa intervista in modo da poter proseguire il suo progetto e che la solidarietà appunto non ha confini, quindi ci spera. Ecco. E quindi grazie. Grazie Grevis. Grazie Grevis. Grazie a Bruno. Ciao.
Ciao. Ciao.